Lau ira, ha wa'atou ira niha ba gulidanö. Ha, ira mato daji möi dödögu so. Na ofegi nihu niamu Jawa-Jawa, Lowalangi. Umane, memperbaiki keturunan hana niföna. Bara ihugu, no atala-tala mana. Tapi na menikah dengan salawa ihu ada si mancungana. Musi nihu na nogu niföna. Oh, iföna so. Ya si tebai Zo'aya. Marilah kepadaku semua yang letih lesu dan berbeban berat, aku akan memberi kelegaan kepadamu. Pikullah kuk yang kupasang dan belajarlah padaku, karena aku lemah lembut dan rendah hati, dan jiwamu akan mendapat ketenangan. Sebab kuk yang kupasang itu enak dan bebanku pun ringan. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, kalau kita melihat ayat-ayat yang sudah kita baca, nyata bahwa Yesus itu adalah pemberi kelegaan bagi setiap orang yang datang kepadanya. Amin. Zaman sekarang banyak orang yang pusing, banyak orang yang stres. Tahu tanda-tanda orang stres? Orang stres itu biasanya, ini ada apa ini? Saraf di sini atau apa ini? Soai nuo ba dakhö ni apa? Möi baero. Tenga börö lafo da'a. Tapi memang sedang tegang. Möi baero nuonia. Nah, Bapak Ibu, coba lihat kanan kiri Bapak Ibu. Tegang-tegang wajahnya. Ma, kalu-kalu apa ini nuo no mege? So nuo si kalu-kalu. Ah, ila tanda mereka nya. Stres tahu kan? Ada mana dia ramu? Ya. Dari raut muka kita moroi ba si kalada, oroma na sedang stres, waduh. He lö abu-abu talau senyum, talau ma'igi khö nawöda, na sedang abua ia ono gera-era andre. Khö ndra ibu-ibu abölö oroma dapa. Na khö ndra bapa-bapa abölö oroma, börö me lö nifake ndra bapa-bapa kase. Khö ndra ibu-ibu, no ifake kase, lö wawewe, kalua nuonia. Oroma sibai. Makanya ibu-ibu yang cantik ini nggak boleh stres. Amin. Kalau ada beban, ada masalah, ada tantangan hidup, itu biasa. Tidak ada orang yang lahir di dunia ini tanpa berhadapan dengan tantangan hidup. Apalagi yang muda, yang belum menikah, usahakan jangan stres. Lö laku ndra'ugö. Haniha zomasi mangowalu khö niha si stres saja. So mena zamaigi niha, lö? Ha banua ami, oh, banua ndra hana Gunung Sitoli. Lö ba hana nono mato samaigi niha andre, kalu-kalua mo ba, ada ba dangi-dangi niha na. Ba dangi ba. Pada tamane khöda, lamane khöda. Stres. Tapi pegawai negeri zi stres da'a he. Bahkan so jabatannya, golongannya sudah tinggi. Kira-kira ono alawe omasi ami ndra mato si stres da'a? Ibu gaji lo, lö mohalöŵö kredit. Habis, omasi ami? Hawa khögu. Na sai niha si stres ya bagi ita. Mane lawa ganania wai sabata ua. Sabata wai lö omasidu. Si barang alawe, mari bagi ya Buma, na mafana muhopo-hopo manangi. Tapi stres. Kira-kira so nono mato somasi? Sabata ua he. Lö omasi do mangowalu ba nono alawe. He ba alawe ba sakinga eu. Na no mofökhö yaŵa gutonia. Makanya jangan stres. Nah, apa yang sering membuat orang stres? Nah, ono alawe da'a. No alawa Delfi, lö manö si tohare jodoh. Lah, si tohare jodoh, stres ya. Kira-kira tambah cantik ini. Itu bu atua, mifaigi tö nono alawe, lö muhalö. So kenapa? Mana ulai lagi balik. Apa nak pendeta jemaat kau? So apa pendeta? Alawa Delfi no 30, lö manö muhalö. Tenga lö muhalö nai. Lö sampai gini satu pun selama hidupnya, lö pernah so zi mampi lafaigi. So, itu ku stres ndra'ugö, itu ku jelek, itu ku lö laku. Ya. Beda, beda. Tapi biasa dia stres, nah, baga-baga saya sekali. Nah, kadang-kadang ini membuat orang stres ya. Lö lain ndra matua, ya, kalau ada ndra matua, ya, 50 fakhe bila mangowalu, laku-laku manö. Alai, khönia ada ya, ira alawe andre. Karena alawa Delfi memang sebuah beban dae. Tapi saya mau katakan kepada cewek, ada di sini, Pak. Udah, teh lanjut usia, gue. Lanjut usia. Tamane bale no sai italu'i umur rata-rata. Lö mango, lö sangowalu. Upakakana. Ada cewek. Umurnya, tiba sa 40 ya, adalah. Lö facewe. Lö facowo. Lari, lö fakawa bale. Facebook. Tapi ubahaga, Bapak Ibu. Tahun lalu dia menikah. Huh? Hadia zi tebai andrö na lö manö samai dia uga baru da'a. Sabar. Sabar. Lah, ija wa'ahakhö dödö Lowalangi. Me lö ibali'ö fökhö gera'erania, jadi dia dapat suami. Lö moroko, lö mabu, lö famae. Mohalö halöŵö manö ha. Luar biasa. So nasa da'a, ditinggal oleh orang yang dikasihi. Ini juga buat stres. Ya, orang yang kita sayangi meninggal misalnya. Dan saya mau kasih tahu kepada kita semua, memang semua orang tidak ada yang kekal ada di dunia ini. Ya, hanya giliran saja ini. Dan ada juga yang lebih sakit. No fakawa ia, no wa'aorai iröi akawania. Abölö afökhö, bahkan. Lebih afökhö ba dödö da'a nai dibanding zi lö samai, si lö nifegi-fegi no mege. Si lö nifegi-fegi, nah, dibanding rasul gak bisa jatuh cinta satu. Lah, si no jatuh cinta, no fakawa, no fajadi, alo, lö jadi, no la'alo nihabö. Hatö sura undangan zofeta. Iba afökhö da'e. Afökhö se, sakit di sini. Bapak Ibu yang dikasihi oleh Tuhan, saya tidak tahu apa yang membuat Bapak Ibu stres. Atau ada hal lain, penyakit yang tidak kunjung sembuh. Kita sudah berdoa, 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 tapi tidak sembuh. Ini buat stres atau ada hal-hal yang lain. Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, sekali lagi saya ajak Bapak Ibu, lihat teman kita yang di kanan kiri itu, kira-kira dalam keadaan stres atau sedang waras ini. Faigi ya, Mbak Ifma. Hewan apa pakai masker, orang mah bangun aja maksudnya. Lebih dibalu ya, wan mau ada tuh kacamatanya. Kira-kira bagaimana? Nah, böi wa khönia saya yang bisnis böi, tersinggung ia. Böi faigi manö. Mana, mana, mana. Maka balik, mana, mana. Alai dong, mau rimu. No so ndra'ugö ba KKR ba ökö andre. Ba ono rumana na sanoro alai dong ndra'ugö. Faigi sai ndra'ugö, awena umur 35 fakhe. Tafaigi rupa saya, awe zi 50 fakhe. Nah, lihatlah Bapak Ketua ini, sudah 60 Bapak kan? Sudah lebih. Epal, apa ini hula mana zi 80 fakhe? Senyum terus. Bagaimana ibu dah saya? Memang mila ibu dah ada ini. Me u'ila mege me Ratu Hari, berapa kamu me 2 tahun lalu. Ini ibu-ibu pertiwi ada nulis. Eh, kawanku. Ini makin cantik aja. Iya, ada buat aja senang. Pasti ada beban kan, Bu? Mana ada manusia yang nggak ada beban? Ada beban. Tapi hewisa ita wahadapi ya, ya, dari jabel penting. Nah, bagaimana kita menghadapi masa-masa sulit supaya kita tidak stres? Karena ketika orang stres, hati pasti tidak tenang. Hati ini, gimana ya? Lö fa'ahono-hono. Ba kadang-kadang molipa-lipa manö dödö. Tenga nigonaisi boda, ibu, kena do ibu, hadia si jodre. Tenga si jodre, stres ndra'ugö. Dan Yesus datang kepada kita hari ini. Katakan tadi, "Marilah kepadaku, hai yang letih lesu dan berbeban berat. Aku akan memberi kelegaan kepadamu." Mari datang kepada Yesus. Kasih tahu sama Yesus. Oh my God, ya, mau coba dia udah stres ada soalnya. Hewisa lö hadia sedar maka dödögu ba So'aya. Fefu zi fangono ya'o ba no oi nihalö. Bayangkan tödöu ba Yesu. Tutunö khönia. Faigi ba Yesu. Ero faigi ba kaca. He Yesu, i'otarai me umur 15 fakhe no bagaimana Risma? Ah, nama So'aya. Ah, masa, masa, mana masa, mana? Ya, na imane So'aya kewa nama ba fasa. Fefu me da So'aya ba no oi no. Lala faigi, faigi no. Tutunö khö Zo'aya, lö ara yakin la. Tohare zamaeginia. Ah, lö percaya kita Bapak Ibu da'e. Hadia zi tebai khö Zo'aya ba. Tebai ifatenge jodoh ya. Tua he. Tua. Oh, boyo mana dödö kara. Lö u'ila ya, ya ita ira lawe kan, heŵa'ae na lö tela ta'ungkapkan cintada ba ginötö da'ö ba ya'ita si no berkeluarga. Tapi kan so nono mato so masih dödö dagu. Masih tamena nono mato dödö. Tapi kan aila ita gina tamane, yo masih do kura wa kura di, mura ai dalam da'a, ya kan? Oh, ya, fana So'aya, hanya cuma masih dödö. Ih, So'aya. Ero weyo he föna gamela be So'aya. Lebih ya, udah. Hanya Ena'ö na ategö khögu. Tobali tabalina wa'aurigu. Mifegi-fegi ita So'aya. Böi bale-bale ba nomo ba ginötö galua khöda mi'angandrö. Ohe ba mangandrö. Na So'aya ba khöda, ohe ba mangandrö. Ba mazu la ya'ia dunia ono na magasane wa da So'aya, ba lö si möi ia maka. So, lö hana na u'ila. Ha wa'ato u'ila niha ba gulidanö. Ha, ira mato daji möi dödögu So'aya. Na ofegi nihu niamu jawa-jawa. Ya Rabbal Alamin. Umane, memperbaiki keturunan mana di fena. Bara ihugu, no tawa-tawa mana. Tapi na mabika na dengan salah ihu ada si manjunga ada. Musi nihu na nogu miföna. Oh, iföna So'aya. Ya si tebai khö Zo'aya. Tutunö. Tutunö khö Zo'aya. So zi no iböbö fo'ömö, so ba da'ö iböbö wo'ömö. Börö khö arisan lotere tawaran. Lö fao ya arisan na tenga tawaran. Mana wonanani ba gefe niha. Tawar terus, tawar terus. Mulai khö anggota lotere, ya Bapak. Ya Bapak Pendeta, Bapak Mangan, nomor anggota lotere, Mas, saya. Terus, ada satu angka, mesti lotere tawaran. Tamane So'aya, no malu, olo khö dödö So'aya. Lö ni'andrögu izin khöu me ususu lotere tawaran. Au hadrö khöu So'aya. Iza zugila ku anu bisa. So'aya fatenge gi haban. Au apa kare se berapa bego. Totoe na inia siwa kali ma'ö. Efa, na so ndraono si tesafa lawasa tua föna. Hau ga bagi-bagi labe söbu-söbu. Ah, siwa, siwa bagi-bagi, no? Ah, bulu boli, hau ga bagi-bagi launa bulu boli. Si manö da'ö sekö wa moloi beku, si muayo khöda. Siwa kali. Eta telinya ero siwa kali ma'ö. Ba wangadu, he So'aya. Ama gasane mado da'a. Hadia mado so ba gahanade, hare ha zebua lö? So gikea ba. So. Ba pakea. Tötölinia he So'aya. Ya, ena magasane. Tötölinia. Böi wadale. Hadia zi duhu döi nia ibu. Hadia zi duhu döi. Töi fogoni rumahgu. Ama harapa. So, So'aya, iza gömönia khögu 2 juta tö. Otu fosaigi logu wanunggi wa So'aya. Ba selalu janji-janji manö kuadu ku yare. Faliwa bakha dödönia. Faliwa dödönia So'aya. Iza me haka bang wile ba fasi yari kena dispenser i. Lai gaya masih gömönia khögu bau andrö khöu So'aya. Katenge gi hau ba dödönia. Ina ibu agömönia andrö khögu. Amin. Bayangkan, siwa kali ma'ö. Na latötöi ita niha Bapak Ibu. Moli-bali ba dödö. Bayangkan na siwa kali ma'ö tötöi döi niha si buaya da'ö. Samigu be telepon. Bahkan saya punya pengalaman. Lotere zui da'ö. No hana ia lotere, lö ibe'e högö, högö zi buayo. Ia anggota, högönia. Mena ba nomo ba mena. Ibu habis ada no menado, lö ibe'e khögu högö. Ere gede dagu mau anu mau, lö no göna da'ö, lö ibua-bua. Arajaki na so högö lotere si buayo, ba mangesa ia. Ana ba iter manö tödögu, padahal lö nisura-suragu ba catatangu. Ae, so zui ba gota waragu. Ya mangesa, amin. Si buayo-buayo, bertobat, amin. Harus bertobat. Mege ba ibu, oi ba mangadu. Luar biasa ya. Mangadu lah, uang gini, mangadu oke ba lebu. Aduh, aduh. Hadia zinunö mage, "He Yesu, aine." Terus saya mau lagi kena gefe dah, aku tahu terus mage. Babayakö Yesu, si hele-hele ko högö lotere andre, mangawuli gefe. Mangadu dah. Haba si bongi Bapak Ibu, no mörö ibu dah. Sekitar baju siwa. Itu toko-toko no mörö lotere andre. Ya, oh, ini dah itu nyaman zi buayo kan. Ida, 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 ya, oh. Tokea ibu da, imane, "Ho, ha, naga." No igelugö Bapak Ibu, imane, "Ya, khöu, lotere." Tidak ada yang sulit bagi Tuhan. Cerita sama Tuhan. Dia ono lo, mai ba fasa lotere zi so fa högö ya. Kok fada manö hadia zi falukha ita. So, Yesus datang memberi kelegaan. Kelegaan itu bukan hanya masalah hati. Börö, he lega-lega ba khöda andre, na lö mangawuli ba gefe na lö lega, betul, Pak? Lö lega. Na so gefe da ba niha 5 juta, wa kuna sekada, no tahu mangare so ya, to so. Selama lima mangawuli gefe da lö lega. Benar? Apalagi ini orang maya ba vokal grup na nana saya, lö lega. Kacau. Lega no bero. nifotöi lö gada'a, Yesus beri jalan keluar. Amin. Nah, ada noro ndra Bapak Ibu ya, kan? Datang sama Tuhan. Curhat. Tapi curhat ini sungguh-sungguh. Yakinlah bahwa ketika kita berdoa, Tuhan bekerja membuat yang tidak baik menjadi lebih baik. Kedua, di ayat 29, "Pikullah kuk yang Kupasang dan belajarlah pada-Ku." Pikullah kuk. Kuk da'a, eu. Eu si no lafangamöi, labe ba hulu gurifö sonoro-noro. Hadia da'ö, misalnya, keledai, kuda, kefadia dan böla. Jadi, labe ba hulunia geu no mege, tapi biasanya ba niha meföna, harus dua rozi gurifö sondröni noro. Labe ya'o ba hulura geu. Jadi, lö si tobali famaböbö zi dua rozi urifö. Zai, moroi furinia, ufela fele balik ke, moroi furinia, so göi geu. Izai, hulö geu da'a moroi föna, hulö mo'i'o ia mifuri. Da'a zokendalikö petani sobimbing urifö da'a. Jadi artinya begini, kuk ini kayu, eu, nihare'ö ba hulu gurifö. Ba wonoro-noronia, tapi so zokendalikan moroi furi. Hadia geluaha da'a? Ternyata kuk yang disampaikan oleh Yesus, pikullah kuk. Onoro kuk da'a. Hadia guna kuk da'a? Na ha noro, ba tenga da'ö. Ba wokendalikan ya'ira da'ö, hezo numalö. Artinya ada aturan yang mengikat. So goi-goi si no ibe'e Lowalangi, ba moguna ta'onoro da'ö, talu'i da'ö, tafalua. Itulah kuk. Asese olifu niha da'a. Ha irugi ayat 28 omasi dan, "Marilah kepada-Ku yang letih lesu dan berbeban berat, Aku akan memberi kelegaan kepada." Ih, jago niha berat. Oh, kasih Yesus. Lalau mege-ege balazi. Olifu ira ayat 29. Pikullah kuk. Harus so tanggung jawab niha samati khö. Ifalua zomasi Lowalangi. Jadi orang percaya itu tidak hidup bebas. Walaupun kita sudah merdeka atas setan dan maut, tapi kita tidak bebas dalam melakukan dosa. Amin. Tenga seenaknya ita. Kadang-kadang göi so noro, so kesulitan, itehegö Lowalangi alua ba wa'aurida. Börö masalah da'a. Ita lö omasi takuk andrö. Kadang-kadang juga, alua noro itehegö Lowalangi. Börö göi wa tafalua-falua zi lö omasi Lowalangi. Lö tafalua zomasi Lowalangi. Ba lö u'ila ini saja ma guru suri. Na dali mamaiki ku masalah, apalagi zi fama kor fama. Kalau guru nami, mane awe dodo, awe malaikat zorugo. Lö na so nya sisa zi bero saya, awe dodo. Ba na tahu ada nama ngabuli ita dan ya. Ba da'ö mone saohö ka, ada langsung kita no mege. Taroi siai ba dua gosali ada. Jalan kan mege haus. Ada si tolong fal si bantu. Ya, kita coba dah nanti bisa. Ya, si setia amat. Amin. Ba masuk di balon tahu ada di setia amat. Amin. Taroi, taroi ya pada saya. Tangan ini soalnya. Aduh, walau sogi-sogi manö bakha dödögu. Ada falukha manö ndra'o ngawalö noro andre. Börö wa'afaitogu. Saya beri contoh. Orang yang suka menipu, si falimo-limo manö. Bisa. So ba wa'ahodo si falimo-limo. Lö. Na no falimo niha, no ketahuan. Tenang. Lö, ada jawaban orang. Jawab mana si falimo. Ira ibu-ibu harus la'ila. Na falimo suami ibu, hau posisi zi sabalö. Faigi nihunia. Bai faigi hörönia. Baru itunjukö khö cintanya ba hörönia. Bai faigi hörönia, na sedang ara mangawuli ba kantor. Oke, na ega, mana ara mangawuli? Ba bai faigi hörönia. Nihunia faigi. La'ila apa faigi? Ba ginötö falimo ia, masuk mana? Ana momo amiso, ndra'ugö no amiso. Lö jujur ia, ba lö nyoho ia yomo. Imane mena, lö, padahal ta'ago-ago hua miso. Hau perhatikan, toyo nihu. Hewisa toyo nihunia? Gampang sekali menilai orang yang berbohong. Awas itu. Teboka, teka. Si mane nono matua, na miso föna nono alawe. So kawamu. Böi faigi sa alis matanya ilimo na. Me ndra mana bulu matanya na. Ilimo na. Faigi doyo nikhunia. Hana na no pese-pese nikhunia, faigi mana. He pese, he maju na Roma. Mamina tete boka-boka. Ö'ila sa nono alawe dan lö jujur ya tu. Kenapa bisa seperti itu? Ketika seseorang berbohong, hati gelisah. Detakan jantung tidak normal. Tahu kan? Apa itu? No, ami so. Lö. Baik, ini gimana nih? Kita buka-buka. Baik, Bapak Pendeta. Ini jaga-jaga aku ngomong ibu berarti, serah. Mani-mani kali bisa taga-taga gina falimo-limo niha. Wang ira-ira itu, hanya jayo oro mas soya. Na falimo niha khögu. Ternyata ba doyo nikhu. Lö oro manas-manas tuas, tapi na tatantang niha untuk jujur, pasti oro. Awai teboka-boka doyo nikhunia. Afu si ho. Bagaimana ibu-ibu ya? No, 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 ibu. Baru no fake maragebo. Oroma. Börö awai ofu si hoho, moloi gi ohörö. Seperti itu orang yang berbohong. Tapi sali oroma sa, ba doyo nikhu. Ita fatunö-tunö ba jili ba gereja ya. Cek mana ya, yomo sakali lagi. Akhirnya, no manga'ö. Faigi do wa, no manga'ö. Nah, ikona buli ya. No, no manga'ö. No, me sampai so mege kelima, no, no mege la kelima lima foto kali mami. No, aku dia mege, sampai jam saya tak ada manga'ö, no, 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 gereja. Iwa wa khöra, börö wa ami, ya do ba foto. Contoh. Yo, zi manga-manga ami. Lö i'oroma'ö doyo nikhunia no mege, ya, zi manga-manga. Ewa khönia, sakali töbi lau-lau da'ö, he. Harajaki, udah mau tarik kosali, ya. Apa yang dikasih itu? Dosa ini membuat orang tidak nyaman. Jadi hidup dalam dosa. Oh ya, hana tanö bö'ö, ha falimo sa nidunö-dunö gua. Tadi tak ila saya tak betul kita dengar dosa-dosa. Ada yang membuat orang gelisah terus. Tidak mau mengampuni. No, ya lafatörö khönia le. Ijawa dalae do dasa wena tohare andre dae. Lö awa malawa tumi yawa. No, ya lafatörö khuli maoso na boi ira bakha ba dödö. Ada segala edo gua difatörö khögu ni. Benar itu sepatu gua dari bayar, gua full gua belinya. Nah, 50% cuma gua bayar, nanti tanganku mau gabung. Fatörö khögu ni. Maju so jangan kena pada tanah. Mau gaya ni bani fija. Maju so mai ta ba rafe, so rafe dari apa? Mai ba rafe ke ba fiso-fiso. Tersinggung. Mofönu ita. Ba da zalua ua, na no mofönu ita si manö. Lö göi kalua ya'o, lö tabe ba. Lö ohahau dödö. Dörö lawa, Bapak Pendeta, itufa ndra'ugö tanga bongi ba ma'ökhö. Si lö wongi, Pak Pendeta, tufa ndra'ugö dödö, na no moliba-liba manö dödögu. Dörö wö sa so zogöna-göna si ono, sejak minum oli hondra, Bapak, he, ba moliba-liba. Ua bakha ku tenga si juta, lö bangga bakha dödö. Soalnya, tolo niha da'a. Jadi, da'ö wangandrö sa Pak Pendeta, tenga wolawa si juta. Ina mengampuni niha da'a. Wa khönia. Hania zosakiti ya'ugö barö da'a? Hadia wehede si tersinggung ndra'ugö barö da'a? Pasti itutunö, lega. Jangan hidup dalam dosa. Ia mege, oh, ögoroisa. Ku, oh, hane ku, ku, oh, noro, oh, bale. Hezo u'ohe ndra'ugö, oh. Uŵa'ö khöu bologö dödömö, bologö dödömö. Ai, barosa we. Irugi mate. Lö olifudo irugi mate. Hewisa saja. Jangan. Belajar untuk mengampuni. Siapa sih yang sempurna di dunia ini? Nggak ada, kan? Pendeta bisa mengecewakan jemaat. Saya ibu ama ndraono khögu zosakiti perasaangu. Iŵa'ö khögu ba zi lalö, "Aku cinta kepadamu." Ya, da'ö ibu, bologö dödö ibu, hangi-hangi fömanö. Mengampuni. Siapa saja yang pernah menyakiti? No pernah lalele ita niha? Mengampuni. Ya, odo da'e, föna-föna jemaat ola irai latuturu bawagu niha. Masih auri niha da'ö mane ma'ökhö. Ituturu bawagu imane, "Hani'obaru khöu wa'afandi tanö?" Ilö uwili ami modögö jantung imane, tok, tok, tok. Ba ufaigi mukagu, HP sideide nona sa. Umane, mofanö-fanö da. So nama ndraono khögu, ba ginötö da, ufaigi khögu abang gantenggu da oyo dalinga. Mane tolo Yesu. Tersinggung. Afökhö sibu na lau khö dödöi. Ero u'ila ya, mama ya vokal grup na zandra koe. Ero u'ila vokal ilau si tölu khönia na so. Siapa yang tersiksa? Dia? Bukan, saya. Saya tersiksa sendiri. Ifake zanau taio tersiksa ndra'o. Ifake zadogo-dogo taio tersiksa ndra'o. I'otubu börina bapa-bapa da. I'otubu bemenia mani dödögu. Itabu atö mani dödögu. Manunö ia mani dödögu, ilau zahono mani dödögu. Bagi sabuja inötö lo mangandrö. Mane So'aya, hatö ya'o zi harus wabereskan. Sampai kapan pun ini jemaat yang saya, saya korban, oh, itu nomor itu. So'aya, pengganggu niha da'a ba wa'aurigu. Hadia da'ö wangandrögu halö nosonia So'aya? Tenga. So'aya, be khögu wa'abölö, ubologö dödögu khönia. Akhirnya ketika kami ketemu, mane khönia, "Ya'ahowu, Pak." Lö umane, "Oe, abua." Ya, bökö dödögu, tesawa'ö afökhö na mondrou-ndrou. Abölö me omasi no döhö andrö ba urau danga, "Ya'ahowu, Pak." Lau na irau dangagu baga-bagagu, Bapak Ibu. Asal no fal, ahene manu. Padahal lö corona ba ginötö da'ö. Itabe no. Ahene manu. Kita bebaskan diri kita. Ba irugi agasa, na u'ila ya'o fehede. Ketika kita keluar dari rasa dendam, marah di dalam hati ini, ada jalur lega. Pikullah kuk. Orang yang hidup dalam kebenaran, dia pasti lega. Lö awö-awö noro no mege, ifasoli-soli ya noro, itu biasa. Datang saja sama Tuhan. Pasti kita ketemu kelegaan. Iŵa'ö mege, "Belajarlah padaku, sebab aku lemah lembut dan rendah hati." Tabayangkan da'e, ba ginötö falukha ita wa'afökhö, tatörö tödöda hene nitögö Yesu. Ya'ia Yesu andre no latiloi ia göi. No labözi mbawania. Ya'o manö lira labözi mbawa. So ba gotalada no pernah labözi mbawa da. Lö, lö. Awena fehede niŵa'önia khögu andre So'aya. I'ejek ndra'o, iŵa'ö jubahgu da'a, iŵa'ö habaru moroi ba So'aya, ba lagu föna-föna niha. Tapi, na no ta'ohe föna Zo'aya, tamane ilaŵa So'aya, ya'ugö manö, no ötaögö wamakao. Ya'o lö seberapa, udah. Saya tak. Belajar sama Yesus. Belajar memiliki hati yang lembut. Niha sagabe tandru da'ö, börö wa'abe'e bakha dödönia, börö sa. Lö, harus mendang. Lö lago'ö, kabaratu. Belajar memiliki hati yang lembut. Hati yang lembut itu menggambarkan hati yang mau diubah oleh Yesus. Ubah aku, Tuhan, jadi semakin lebih baik. Pasti falukha ita kelegaan. Ketika kita datang kepada Yesus, hidup benar, yakinlah bahwa kelegaan, jalan keluar, sukacita sempurna dari Tuhan menjadi bagian hidup kita.